Piangthar vialte hna, na pianthar i Bawipa bia na ngeihmi hi nangmah nih Pathian na kawl ca si lo, amah nih an thim i an thim cangmi na si ca tu ah Pathian bia na thei i na theih tikah na fian khawhnak hi nangmah na si lo, thlarau a si. Kan Pathian min thangthem ko seh. Pianthar hi nangmah tein pianthar khawh si lo, na piantharnak a ruang hi vawlei ser hlan in khamhnak co dingah thim cangmi na si ruangah mi piangthar na si bia si. Hi biathli hi fian ahcun lunglawmhnak a sang taktak. Kha Lai biachim in ka vun chim lai i Lai lei biafang ka vun hman lai i hika ummi hna hi Laimi lakah milian zong nan si lem ṭung lo. Paul nih Korin khua a chimmi hna biafang ka chim siah cun Paul nih Korin khua va kal ah Korin khua chung i piangthar pawl hna fimnak lei in misang nan i tel ṭung lo ee ti. Cun khuahngalhnak lei in mi lianngan nan i tel ṭung lo, mi sawhsawh tete nih pei thawngṭha nan co ko cu tiah a ti hna bantukin Laimi lak i Pathian bia a comi hna ho nih dah piantharnak biatak hi a co? Mifim ai timi nih man co maw? Fim theng lo nih dah kan co? Pathian minung hna, nangmah le keimah thengtheng nih biatak kan conak a ruang hi kan kawl lengmang ca kan i hmuh khi si loin amah nih a kan thimmi, a kan khaukhihmi kan si caah a caan a tlin tikah na pianthar bia si. Kan Pathian min thangthem ko seh. Jesuh changnung a simi hi mi vialte ca hun si hmanh sehlaw a ho lawng nih dah a va ei i a ca nunnak a si khawh cun pa nih kha changhun khi va ei tiah ei duhnak thinlung a pekmi lawnglawng nih cu changnung cu ei zungzal nunnak ah a cang ti hi chim ka duhmi a si. Caan na ngeih tikah va rel te ti ka duhmi cu lamkaltu apostle rianṭuannak lamkaltu dal 13 relnak 48 kha va rel te law a ṭha ngaingaimi cacang a si i khuaruahhar a si. Lamkaltu dal 13 relnak 48 na rel si ahcun Paul le a rianṭuanpi hawi kha thawngṭha an chim i Jew mi hna sinah thawngṭha an chim i Jew mi hna nih an rak doh hna tikah Jew mi hna sin i thawngṭha an chimnak khan Jentail mi hna sinah khan an vai i ṭhial i Paul nih thawngṭha va chimhmi hna cu Khrih hi nan caah ceunak bantukin an chiahpiak cang hna tiah khamhnak thawngṭha kha a va chimh hna i relnak 48 na rel siah cun Pathian nih kan hnun vun ka zul ta u. Pathian nih zungzal nunnak co dingah a rak thimmi hna nih thawngṭha cu an rak zumh i sunparnak an pek. Kha kai lawm. Aho nih dah thawngṭha a rak zumh tiah cun Pathian nih zungzal nunnak co dingah a rak thimmi hna pawl nih thawngṭha an theih tikah Pathian bia kha an i lawmhpi e ti. Jesuh i kan ca changnung a si i mi vialte ca hun a si nain aho lawnglawng nih dah a ai khawh tiah cun Pa nih a thimmi hna changnung ei dingah a thimmi hna pawl lawnglawng nih changnung hi ei khawh a si ti hi tuzan ah chim ka duhmi a si.